Sebuah pohon berukuran besar menimpa rumah di Ciamis, Jawa Barat hingga penghuni mengalami luka-luka dan dilarikan ke rumah sakit. Hujan disertai angin kencang membuat pohon berukuran besar tumbang dan menimpa rumah milik Parjo, warga desa Cisontrol, Kecamatan Rancah, Ciamis. Warga sekitar langsung membantu mengevakuasi batang pohon yang tumbang dan membersihkan material bangunan yang roboh tertimpa pohon. Sementara korban Dewi Rika, salah satu penghuni rumah, mengalami luka berat di bagian kepala akibat tertimpa material atap yang jebol. Karena luka cukup parah, korban kemudian dirujuk ke RSUD Banjar untuk mendapat perawatan.